Тухтӑр профессийӗ яланах сумлӑ шутланнӑ. Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ вӑхӑтра вӗсен пӗлтерӗшӗ тата та ӳсрӗ. Гиппократа тупа тунисен кунсерен ҫынсене тепӗр тӗнче ытамӗнчен туртса кӑларма тивет. Ҫапах та сыватмӑшра ӗҫлекен тухтӑр та ахаль ҫынах. Хӑрушӑ чир вӗсене те хӗрхенмест. Ҫавӑнпа та республикӑри клиника больницинче тӑрӑшакансен 76 проценчӗ ку усал муртан сыхлӑх шӗвекне яртарнӑ ӗнтӗ. Операци пӳлӗмӗнче шӑп. Медицина хатӗрӗн сасси ҫеҫ илтӗнет. Шурӑ халатлисем пӗр-пӗрне куҫпа пӑхсах ӑнланаҫҫӗ. Паян вӗсен сӗтелӗ ҫинче кӑшӑллӑ чире пула асапланакан ҫын выртать. Ӳпкене сывлӑш капланса ларать. Вӑрах вӑхӑт ҫак амакпа кӗрешнӗ хыҫҫӑн тухтӑрсем ӑна операци тума шухӑшланӑ. Яваплӑ ҫак ӗҫе тунӑ чухне анестезиолог-реаниматолог пӗлтерӗшӗ пысӑк. Унӑн ӑсталӑхӗнчен ҫын ҫак процедура хыҫҫӑн тӗрӗс-тӗкел наркозран тухасси тата ытти те килет. Сергей Яковлев ку профессире 17 ҫул вӑй хурать. Шел пулин те, вӑл хӑй те кӑшӑллӑ вируспа йывӑррӑн чирленӗ пулнӑ. Ҫавӑнпа сывалсанах сыхлӑх шӗвекне яртарма васканӑ. Эпӗ пӗлтӗр йывӑр чирлесе ҫӗнӗ коронавирус инфекципе выртса больницӑра кӑҫал прививка туса икӗ раз прививкисене иккӗшне те ҫӑмӑл чӑтса ирттерсе. Пӗлӗшсене, тӑвансене пурне те вакцина тутарма сӗнетӗп, тет ӑста реаниматолог. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Николай Скворцов.